Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Azbar ve cemaat territoriyalarınıñ abadanlaştırılması birinci iyülge qadar bitirilmek kerek. Bu aqta infrastruktur leyhalarınıñ yerine ketirilmesine bağışlanğan muşaverede Qırım Cumhuriyeti Vezirler Şurasınıñ reisi Yuriy Gotsanük bildirdi. Bundan da ğayrı, o, federal akimiyet yaqın vaqıtta qurucılıq malzemelerine fiyatlar köterilmesi problemasını çezmege planlaştırılğanı bildirdi. Qırım paytahtında Aziz Sergiy Radonejskiy adına skverniñ rekonstruktsiyası aman-aman bitirildi, amma başqa territoriyalar boyunca sualler daa qala. İşler tezleştirilip, qoyulğan müddette bitirilmek kerek. Formirovaniye komfortnoy gorodskoy sredı adlı regional leyha boyunca 2021 senesi 19 cemaat territoriyasını abadanlaştırılacaq. Qırım eksportı çoqlaşa, onı çetelge yenilemek içün ecnebiy delegatsiyalarğa forum ve ekskursiyalar keçirile. Andaki iş adamları ne qadar meraq etkenleri ve Qırım eksportınıñ kelecegi aqta bizim levhamızda. Qırım şarabınıñ eksportı yıl-yıldan yüksele, yüzümliklerniñ de meydanlığı arta. Meselâ, Bağçasaray rayonı Büyük Süyren köyünde yerleşken şarap evinde 17 million litr şarap malzemesi saqlı tura. Bir yılda olar 16 million şişe istisal eteler. Biz Qıtay, Qazahistan, Belorusiye, Donetsk ve Lugansk cumhuriyetlerine yollaymız. Müşteriler sırasında Olga Ostreyko da bar, o, Belorusiyadan kelgen ve endi şarap eviniñ işine de qıymet kesken. İstisalcılıqta sarbin ekşisi qullanğanına quvandıq. Er şey temiz ve sırf yapılğan. Sizni Qırım Cumhuriyetinde qarşılamağa pek memnunmız. Kelgeniñiz içün sağ oluñız. Buyurıñ! Bugün Kefede dört memleketten, yani Ermenistan, Belarus Cumhuriyeti, Qazahistan ve Özbekistandan kelgen revers biznes missiyalarını qarşılaylar. Olar mahsus Qırım mahsulatınen tanış olmağa ve özleriniñ biznes ğayelerini teklif etmek içün kelgenler. Timur Abdikerimov forumğa küneşli Özbekistandan teşrif buyurdı. O, Qırım mahsulatınıñ çeşitligine şaşqanını ayta. Mında biz pek çoq istisalcı ve mahsulat ketiricilerni kördik. Başta bu qadar adam olğanını tasavvur etip olamay edik. Tünevin ise süt mahsulatınıñ istisalına bardıq, onıñ balabanlığına ve çeşitligine şaştıq. Ümüt etem ki, bugün ve yarın keçecek körüşüvlerimiz ğayet muvafaqiyetli olur. Vremya dlâ eksporta adlı forum eksportqa qol tutqan Cenübiy regional merkez ve cumhuriyetimizniñ İqtisadiy inkişaf vezirligi tarafından teşkil olunğan. İştirakçilerden birisi Anatoliy Tarasenko. Onıñ turistik firması em Qırımğa, em diger yerlerge seyaatlar azırlay. Turizm saası da eksportta artta qalmay. Biz şimdi cesaret etip, Eksportör goda unvanına küreşmege qadar aldıq. Qırımnıñ vitse-premyeri İrina Kiviko qayd etkenine köre, delegatsiyanen keçirilecek işbirlik semereleri olmaq kerek. Böyle forumlar yañı bağlar qurmağa yardım ete, Qırımnıñ ilerilmesine yollar aça. Biz eki kün biznes içün çalışacaqmız, çünki bizim yatırıcılarımızğa eksportqa çıqmaq qolayca olmalı. Spikerler arasında cumhuriyetniñ iqtisadiy inkişaf veziri Dmitriy Şerâko da bar. Tercibelernen deñişmek içün biz federal spikerlerni ve iş adamlarını davet ettik. Olar endi çoqtan bütün dünyanen ticaret etmek içün elektron meydanlarını açıp, alış-verişlerniñ büyük qısmını anda keçireler. Tedbirniñ şerefli musafirleri arasında Rusiye prezidenti ögünde Qırım Cumhuriyetiniñ daimiy temsilcisi, Qırımnıñ vitse-premyeri Georgiy Muradov da buluna. Onıñ qayd etkenine köre, çetel delegatsiyalarınen biznes tedbirleriniñ keçirilmesi Qırım mahsulatınıñ ve bütünley yarımadanıñ populârlığını arttıra. Men bir şeyni qayd etmege isteyim. Rusiye, bizge yaqın yerleşken devletler Qırımnen yaqınca bağ qursımına çalışa, amma bu iş içün aynı böyle biznes seviyesinde tedbirler kerek, cemaatçılılıq seviyesinde. Forum eki kün devam etecek, rey berüvnen ise Qırımda istisal etilgen eñ yahşı mahsulat belgilenecek. Sultaniye Sitakaeva, Daud Çahalov, Vitaliy Golubev ve Arsen Fukala, Millet içün. Aqyarda arheologik qazmalar neticesinde qabristan tapıldı. Ekspeditsiya Tavrida trassasınıñ yekünleyici qısmında keçti. Arheologlarnıñ aytqanına köre, Kildere Roma vaqıtına ait mezarlıq, amma o 21-nci asırnıñ başında çaypalanğan. Lâkin buña baqmadan, mındaki 420 mezardan otuzı olğanı kibi saqlanıp qalğan. Tapılğan baştaşlarnıñ sayısı ise bütün cenübiy-ğarbiy Qırımda tapılğanlarnıñ sayısından çoqtır, bu eki biñden ziyade şey. Tavrida trassasınıñ sekizinci parçası qurulğan yerde tuvarcı ve ziyaratçılarnıñ unikal meskenlerini taptılar, olar Dezdar dereniñ tuç asırına ait. Böyle mesken yerler tek Rostov ve Köktebelde açılğan. Bugün biz Aqyardamız. Eñ yahşısı şunda ki, biz episi 4000 kvadrat metrni qazıp çıqtıq. Hatırlatam, evelki yedi qısmınıñ qurucılığında yüz biñlerce arheologik abide tapılğan edi, olarnıñ sırasında meşur Tavrida qobası da bar. Trassasınıñ Aqyar qısmını 18 fayızğa azır. Halq ayta, Aqmescit rayonında ruhsetsiz çöplük obası peyda oldı. Çöplük mında er kün çoqlaşa. Yelnen o ortalıqqa dağıla, dayanılmaycaq qoqu tura, çevre tabiatqa da balaban zarar ketirile. Qanun bozucılar cezalanacaq ekenmi? Cevap Sevilâ Memetovada. Dilâver Cemetdinov Boğurça qasabasınıñ sakini, o mında sıq-sıq köpeginen keze. Adamlarnıñ yüzsüzligine şaşıp qalğanını ayta. Qanun bozucılarnı tutqanda çöplüklerni ğayırdan cıştırmağa ve mümkün olğan yerde tökmege mecbur etkenini qayd ete. Bu problema resmiy şekilde çezilmek kerekliginde emin. Bu meselege nasıldır çare tapmaq kerek. Çöplüknen ayrı küreşmeli. Çöplük tökkenlerni tuta ediler, cöremeler uydurmaq kerek. Boğurça qasabası Bağçalar ortaqlığı şurasınıñ reisi Nikolay Osadçiy aytqanına köre, o endi bir çoq kereler Aqmescitniñ memuriyetine muracaat etken. Yerli sakinler ara-sıra mında temizlik teşkil eteler, amma yapılğan abadanlaştırma çoqqa yetmey. Men hatırlağanıma köre, Gorod müessisesi anda aşaca temizlik yapqan edi. Mında da cıyıştırdılar, amma kene peyda oldı. Eger bütün çöllerni aylanıp çıqsaq, Boğurçanıñ çevresi çöplük tolu. JKH Kontrol Krıma müessiseniñ müdiri aytqanına köre, mesüliyet bu yeriniñ saiplerine ait. Şimdiki adisemizde bu Aqmescit şeeri ve rayonı sıñırındaki territoriyadır. Tasavvur eteyik, bu nasıldır zavodnıñ yeri, demek bu territoriyağa zavodnıñ müdiri mesüliyetli. Eger munitsipal topraq olsa, demek memuriyet başı cevap bermek kerek. Yani bütün sistemanı olar tüşünecek. Ekologiya vezirliginde olarğa yerli sakinlerden şikâyet kelmegenini ayttılar. Eger muracaat etkenler olsa, soñ nezaret reydi keçirilir. Çevre tabiatqa zarar ketirilse, cöremeler tölenmesi mümkün. Amma bu alda vezirlikniñ nezaretçisi çöplük taşlağanını öz közünen körmek kerek. Ya da böyle adiseniñ foto-video isbatları olacaq. Tek böyle şartlardan soñ memuriy protokol tizile ve qanun bozucını cezalandırmağa mümkün. Adiy adamlarğa cöreme yüz biñden 200 biñ rublege, vazifedar insanlarğa on biñden 30 biñge qadar olması mümkün, iş adamlarına 30 biñden 50 biñge qadar, uquqiy şahıslar ise 100 biñden 250 biñ tölemeleri mümkün. Eger siz qıyın vaziyetten nasıl çıqacağıñıznı bilmeseñiz ve endi bir çoq yerlerge muracaat etip, menfiy cevaplar alğan olsañız, bizge yaza ve telefon aça bilesiñiz. Telefon nomerasını ve poçta adresini ekranlarıñızda köresiz. Ondan da başqa içtimaiy ağlarımızdaki saifelerimizde mesaclarıñıznı bekleymiz. Ayşe Şulakova, Sevilâ Memetova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Yañı grim ve urba odaları, balet zalı ve iç azbarından bir qoşma kiriş. Daa Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrdeki kapital tamirat devam ete. İşler teatrniñ üç qatında ve mağazında alıp barıla. Bu aqta Millet telekanalında Bez obmana tok-şousında teatrniñ müdiri Zarema Bilâlova aytıp berdi. Tamir işleri ne vaqıt bitecegini Lilâ İslâmova bile. Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrinde balaban deñişmeler beklenile. Mında kapital tamirat devam ete. Yañı qoşma kirişte tek qurucılıq çölügini cıyıştırmaq qaldı. Teatrniñ hadim ve musafirleri mında tek baş qapıdan degil de, Bogdan Hmelnitskiy soqağında da kire bilecekler. Мы сейчас находимся в холле второго этажа. Biz şimdi ekinci qatnıñ hollunda bulunamız. Koridor boylap grim odaları yerleşe. Şimdilik böyle işler yapıldı, tavan asıldı, linoleum töşemek içün qaplama yasaldı ve divarlar şpaklövka etildi. Binada planirovka deñiştirildi, müendislik, kommunikatsiya ve avalandıruv ağları yañılatıldı. İcadiy faaliyet içün de meydanlar qoşula, yani grim odaları tamir etildi. Olarğa daa eki oda qoşuldı. Urba hanesiniñ tamiri de bite yata. Mağazda tavannıñ tamiratı yekünlene, balet zalında ise repetitsiyalarğa endi er şey azır. Bu aqta Millet telekanalında Bez obmana tok-şousında teatrniñ müdiri Zarema Bilâlova tarif etti. Proyekt unikaln çem? Leyha unikal. Plan tizilgende nazarğa alınmağan noqtalar bar eken, amma buña baqmadan tış hızmetçi bizni añlay, qol tuta, isteklerimizge razı ola, biz binanıñ ög tarafını da deñiştirmege isteymiz. Federal maqsatlı programma boyunca tamiratqa 50 million ruble ayırıldı. İşler dekabr ayında başlanğan edi. Olarnıñ yarısı endi yapıldı, qurucılarğa da dört ay qaldı. Binanıñ tış körünişi olğanı kibi qaldı, amma içi bayağı deñişti. Ebet, episi deñişmeler körüne, amma esası, yani teatrniñ müiti deñişmedi. Liliya İslâmova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Raatlıq yerleri telüke astında yarım yıl evelsi tamirden soñ açılğan Moynaq bala parkında yerli sakinler bir sıra yapıp bitirilmegen işlerni taptılar. Bu meselenen olar Qırımnıñ vitse-premyer Yevgeniy Kabanovğa muracaat ettiler. Körüşüvniñ neticeleri ve Kezlevniñ inkişaf ettirilüv planları aqta Sultaniye Seytakayevanıñ levhasında. Yañartılğan Moynaq parkı yarım yıl evelsi açılğan edi, amma sakinlerniñ şikâyetleri daa abadanlaştıruv işleri devamında peyda oldı. Gabionlarda teller asılıp yata, tereklerniñ tamırları ise plitka astında qaldırılğan. Böyle hatalar daa çoq, meselâ, skemleler de keyfiyetsiz yerleştirilgen, yer qaplaması qoyulıp bitirilmegen. Siz eviñizde böyle qaldırır ediñizmi? Elbette yoq. Bu ise cemaat territoriyası. Kezlev sakini Sergey Goçegov balalarını sıq-sıq skeyt bağçasına ketire. Tarif etkenine köre, gabionlarnıñ keskin köşeleri ve telleri pek telükeli. Tış hızmetçi episi hatalarını yoq etmege vade etti, amma alâ da iç bir şey yapılmadı. Tış hızmetçi bu hatalarnı yoq etmege istemey, şu sebepten yuqarı akimiyetke muracaat ettik. Qırımnıñ vitse-premyeri Yevgeniy Kabanov birden problemli yerge yetip keldi, yerli sakinlernen körüşti ve şeer memuriyetiniñ başına bu hatalarnı bir afta devamında yoq etmege avale etti. Kelecek afta içinde mındaki er bir hatanı yoq etmek kerek. Onıñ bir zorluğı yoq. Qırımnıñ vitse-premyeri Yevgeniy Kabanov Kezlevniñ bir mandatlı saylav okrugı boyunca azırlıq rey berüvine qayd olundı. Bu okrugqa Ermeni Bazar, Kezlev, Canköy, Krasnoperekopsk ve Saq şeerleri, Canköy, Krasnoperekopsk, Cürçi, Aqşeyh, Saq ve Aqmeçit rayonları, Aqmescitniñ Jeleznodorojnıy ve bu rayonnıñ bir qısmı daa kire. O, er kün yerli sakinlernen körüşe ve öz okrugınıñ köylerini ve şeerlerini ziyaret ete. 21-nci okrugnıñ sakinleri bildirgen meselelerni ögrenemiz ve analiz yapamız. Yaqın vaqıtta programma azır olacaq. Suallerniñ çoqusı sağlıq saqlav, yol qurucılığı ve iş yerleriniñ yaratıluvınen bağlı. Epsi meselelerni çezmege tırışacamız. Qırım Cemaat palatasınıñ reisi Aleksandr Formançuknıñ sözlerine köre, Yevgeniy Kabanov eki yarım yıl devamında icra akimiyet organlarında çalışıp, büyük tecribe elde etti. Onıñ professional saaları qurucılıq ve naqliyat yönelişi edi. Ondan da başqa, Yevgeniy Kabanov mebuslar işinen de yahşı tanış, o dört yıl Qırımnıñ Devlet şurasında çalıştı. O endi özüni kösterip oldı. Misal ketire bilem, onıñ reberliginde bizim on ekinci kilometrde yerleşken büyük hastahanemiz açıldı. Azırlıq rey berüv 24 mayıstan 30 mayısqa qadar keçirilecek. Onıñ neticelerine köre, sentâbrde Devlet dumasınıñ sekizinci çağıruvına keçirilecek firqa namzetlerini belgileycekler. Sultaniye Seytakayeva, Arsen Fukalali, Nuza Borseitova, Ramazan Alivapov, Millet içün, Kezlev. Aqmescitte yañı bağça zonası aman-aman 45 fayızğa azır. Onı Qırım ve Moskva arasında olğan añlaşma çerçivesinde abadanlaştıralar. Obyektke 20 million rublege qadar para ayırıldı. Şimdi işçiler qaldırım taşını töşeyler, parkta 19 dane skemle, üç tahtalı salıncaq ve bir sport meydançığı yerleştirmege planlaştıralar. Qaranlıqta ise bağçanı 70 lampat yarıqtılacaq. İşlerni cedvel boyunca alıp barıla, tamirat birinci iyülde yekünlenmek kerek. Biz qasabamızdaki bu yerni Komsomolskiy parkımız kibi yapmağa isteymiz. Anda em sakinler, em musafirler raatlanıp, sportnen oğraşa bilecekler. Sıñırsız tarih Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde Qırım asırınıñ 100 yıllığına bağışlanğan Bütünrusiye ilmiy-ameliy konferentsiya başlandı. Tedbir qarışılıq, yani em onlayn, em oflayn şekilinde keçe, Rusiyeniñ çeşit regionlarından 120-den ziyade iştirakçi topladı. Alim ve studentler yarımadamıznıñ tarihindeki em içtimaiy-iqtisadiy, em siyasiy meselelerni muzakere ettiler. Qırımnen çoq adam meraqlana, amma, ne yazıq ki, cenkten soñ tarih ilimi Qırım ve qırımtatarlarnen iç de meraqlanmadı. Qattı sıñırlar bar edi, bugünki künde olar yeñildi. Biz tarihımıznı ögrene bilemiz, çeşit mevzularda maruzalar oqumamız mümkün, yasaqlar yoq. Raatlıq künleri Millet telekanalınıñ efirinde Qırımnıñ esas informatsion programması Cumaertesi ve bazar künleri Ayşe Şulakova neticeler ile adlı programmanı aqşam saat yedi buçuqta qaçırmañız. 18 mayıs qırımtatar halqı içün matem künü. Özbekistanda üç tane detdomda boldım. Çıqqanda Qırımdan altı dane bala edik bizler. Qırımda sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasını añdılar. Mevsimge azırmız, Qırım raatlanğanlarnı yañartılğan oteller ve yañı turistik tevsiyelernen qarşılay. Pek çoq telefon açıla, arizalar kele. Adamlar raatlanmaqnı, yaznı bekleyler, bizge kelmege isteyler, Qırımnı seveler. Yaz talabı eki kerege arttı, fiyatlar ise 20 fayızğa köterildi. Qırım turistler aqımını baş etip olacaqmı? Ümüt etemiz ki, bu sene 8 million adamnı qabul etip olurıq. Qırım Devlet Şurasınıñ turizm, kurort ve sport boyunca komitetiniñ reisi Aleksey Çirnâknıñ Millet telekanalına bergen mahsus intervyüsı. Saqtaki yalı kenarınıñ yañı ayatı. Yol yaramay edi, şimdi ise eki kilometrlik dos-doğru yolaq. Damba ya da kolâskanen deñizgece yetip barmağa mümkün. Saqta Tuzlu Şifalı gölniñ etrafındaki yalı kenarınıñ tamiratı yekünleyata. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ epsi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.